Saˍ laꞈ caꞈ k'aw, saˍ laꞈ ma mehˉ leˬ yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ leh, hui maˬ deuˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ saˍ laꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te laˬ ve 20 hk'awꞈ biˇ ve, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ceˬ leuˆ yuˬ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, ka naˉ ehˉ 24 teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Bon jaˇ. Caˇ leh teˇ hkui gawˬ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. และนี้เราจะฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ได้เทศนาโดยอาจารย์ ศาสนาจารย์ธวัชชัย พรสกุลไพศาล Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ tuˬ, saˍ caꞈ k'aw leh saˍ maˍ mehˉ leˬ yawˇ maˬ yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ leh, hui maˬ deuˬ ceuˇ caˬ lo 20 hk'awꞈ biˇ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te laˬ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ, chi awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, saˍ caꞈ k'aw yehˬ k'a taˍ la ve chaw 50 hk'awꞈ gaˬ ve ciˉ dawˇ a nyi le. Ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ la ve chi awˬ hk'e sha ve kanˉ lehˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Haˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, miˇ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ le, kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le ca dawˇ a nyi meh htaˇ, hk'a biˇ hk'a lawehˬ te g'a tuˬ ve chi sha ve kanˉ maˇ heˆ awˬ lawn le. Yaꞈ nyi k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ caꞈ k'aw ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw a nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma puˇ leh le, kanˉ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ gaˬ la gaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le gaˬ la gaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te ve awˬ pa taw, G'uiˬsha saˍ caꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ leh, kanˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ leh te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, bon kanˉ te ve chi awˬ haˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, kanˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te ve htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve chaw, saˍ caꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, choˬ kaˬ lo mvuh g'a ve ngaˬ hui hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ k'oˆ k'o, hkeꞈ teˇ te leh hkeꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo, aˬ laˬ hk'e 80 hpaˆ ceuˇ caˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti a maˇ k'oˆ naˉ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, oˇ hk'e ma ve awˬ hk'aw lo kaꞈ bon kanˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ca k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi maˇ awˬ ve gaˬ la taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a piˇ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ mawˬ ve le. Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'o awˬ hk'e, bon kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ law le. Yawˇ ve awˬ e Haˍnaˆ yaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ e chi awˬ hk'e, paw hkuˇ Eˇliˆ geh chehˇ tcuh leh yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh yawˇ ve yaˇ htaꞈ te tcuh ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇliˆ ve bon tcuhˉ peuˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon tcuhˉ peuˬ hk'e le naˉ, chi teˇ hkui hteˇ di maˍ le. Oˇ hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ g'a te taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ to htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, Yeˍsehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve yaˇ chi ceh tiˉ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˇ heˆ, teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, A shu le? Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ lehˬ ngaˇ ca shehˍ hpaˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ kaꞈ gaˬ la-oˬ ve teˇ g'aˇ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ ngaˇ ca paˍ maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ-oˬ leh, chaw ca paˍ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Giˉdonˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Ca geuꞈ ca jawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Giˉdonˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ paˍ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ bon kanˉ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ te taˉ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi leh, ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh kanˉ te tcuh laˇ taˍ ve tehꞈ, gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo mui-a ve shaꞈ ca k'aw teˇ yehˬ teˇ k'a htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ puiˉ-a ve ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve, hk'aˬ ma deuˬ hk'a lo leh shaˍ lonˉ caˬ suhˉ hk'awꞈ nawˉ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ piˇ leh, 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te la peuˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ to G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ chiˇ mvuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ moˍ chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh chiˇ mvuh pawehˇ te g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ g'a taˍ ve kanˉ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai sheˍ leh, 25 hk'awꞈ peuˬ taˉ ve pawehˇ maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ, 50 hk'awꞈ biˇ ve yehˬ k'a ve pawehˇ g'a k'awꞈ te taˉ ve, 75 hk'awꞈ biˇ ve shehˉ Jubilee leh, chi teˇ hkui k'o shiˍ Jubilee yoˬ naˉ leh, 25 hk'awꞈ k'o hpu Jubilee leh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'a te tuˬ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leuˆ yuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ law. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ law k'o, to nuˇ to shaˆ k'o awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi le k'o, awˬ ceuˬ daꞈ ve htaꞈ nyi leh awˬ hk'e leuˆ yuˬ leh te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hehˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e iˉ mvuhˇ htaꞈ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve awˬ hkanˉ htaꞈ nyi leh leuˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ mvuhˇ awˬ hkanˉ htaꞈ nyi leh awˬ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ hk'e a shu yawˇ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leh shu maˇ shiˍ leh awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ g'a tuˬ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkanˉ maˇ daꞈ law, iˉ mvuhˇ chi teˇ hkeh k'o naˉ ne leh, hk'e k'o awˬ hkanˉ chi hk'e cawˬ k'o chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ hk'e cawˬ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e leuˆ yuˬ, maˇ heuˆ ve hk'e le te leh leuˆ yuˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ, iˉ mvuhˇ htaꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve, hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve iˉ mvuhˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e to nuˇ to shaˆ leuˆ yuˬ k'o, daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh leuˆ yuˬ leh te ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yawˇ daꞈ ve htaꞈ leuˆ ve le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve suhˆ cehˬ awˬ yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui ti leh awˬ hk'e awˬ bon cawˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo sheh k'ai puiˉ ve daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve law. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ ceˬ te g'a ve chaw lehˬ, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh leuˆ yuˬ ve law. Hk'e k'o, G'uiˬsha a loˍ ca ve chaw htaꞈ lehˬ leuˆ yuˬ ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha piˇ taˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Hk'e k'o, chaw htaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Huiˍ maˍ deuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, saˍ laꞈ Caꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ Caꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nyi k'o, aˬ htoꞈ ma puiˉ le, aˬ htoꞈ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ le, shu aꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh yeunˇ hkanˍ leh te puiˉ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ Caꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nyi ve k'o, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ leh tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ te g'a ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a leh, yawˇ tiˉ te g'a ve maˇ heˆ law le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, yawˇ htaꞈ kaꞈ ga piˇ leh awˬ hk'e, haˍ ve sha ve htaꞈ g'a hpfuhˇ htawˇ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te leh yaꞈ nyi 20 hk'awꞈ hk'a dehꞈ hpanˍ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi aˉ nyi yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo pawehˇ te tuˬ ve kaꞈ, yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tuˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ lehˬ, yawˇ choˬ kaˬ te gaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw g'a te k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ gu taˍ ve awˬ chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te tcuh piˇ leh le, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ha lehˬ ha k'a naˉ k'ai ve laˬ ve, chehˇ ve cawˬ ve, caˇ ve dawˬ ve leh hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a sha sha g'a k'awꞈ te ve, chi kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naˍ piˇ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, vuiˇ kuiˬ lo nyi mawˬ puiˉ ve le. Shu maˇ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ nyi leh te g'a ve, cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ kaꞈ laiˉ shiˍ gaˬ ve mehˍ le. Bon yehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ taˍ kaꞈ, chi hk'aw kaꞈ awˬ suhˉ daꞈ jaˇ ve teˇ mawˆ k'awꞈ te ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu haꞈ awˬ chawˇ te leh, bon yehˬ g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ le le, awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ leh, teˇ yehˬ le le kaꞈ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kaꞈ lehˬ tawˆ leh awˬ te g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˇ leh te g'a ve kanˉ htaꞈ nyi htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo puiˉ ve chi ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi mawˬ kuiˬ vuiˇ ve tehꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hpu cawˬ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ yehˇ tuˬ, uiˍ la mvuh la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ tuˬ, a shu yawˇ ve aˉ yaˇ ceh haꞈ leh kanˉ te ve maˇ heˆ, g'aˇ hpfuhˇ ceh nyi leh kanˉ te ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ pa taw, yawˇ te la ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te g'a ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh. Hk'e awˬ bon, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ caˍ piˇ g'a ve le. Hk'e k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ lehˬ, k'ai leh kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'a sha sha te g'a tuˬ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw te piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, yawˇ cheuˬ leh yawˇ puiˉ leh yawˇ te g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh caˉ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ hk'e le, laꞈ sheh ceh tiˉ daꞈ ve maˇ heˆ, hkui sheh ceh tiˉ naˬ ve maˇ heˆ k'o, naˉ neˬ le hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ naˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ naˬ ve, teˇ ceuˬ daꞈ k'o hk'a peu-eˬ daꞈ ve hk'e, awˬ to ve oˉ k'oˍ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e te nyi leh haꞈ shaˉ laˬ ve law tehꞈ, yaꞈ nyi yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˇ htaꞈ g'a chiˇ mvuh la ve pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te la peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ yuˬ leh, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ bon chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ caˉ leh te k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ lehˬ, ceuˇ caoˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ kaꞈ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te la chehˇ lawˬ leh, hk'e k'o nyi leh leh k'awꞈ caˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh teˇ geh te k'ai-a. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon k'awꞈ na piˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'oˆ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ leh, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ leh, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ca g'a leh leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ, puiˉ ve hk'e hk'e awˬ bon naꞈ leh awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te leh uiˍ la mvuh la chehˇ lawˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ lawˬ tehꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ geh chiˇ mvuh leh, yaꞈ nyi yawˇ ve pawehˇ hk'aw teˇ geh g'a ha lehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ leh ve awˬ bon nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a 50 hk'awꞈ biˇ ve leh, 20 hk'awꞈ biˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw maˇ kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha chi awˬ g'uˇ suhˍ leh k'awꞈ sheh k'ai leh, maˇ chaweh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ chi hk'e yaw leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi hk'e maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, awˬ lawn g'a te kuˬ leh chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ htaˇ g'awˇ nyi leh maˇ peuˬ taˍ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpawˇ leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Bon hteˇ naˍ teˇ yanˇ, ngaˬ ehˉ hpaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ, kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, pa shehˍ teˇ shehˍ hpaˇ awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'a ma na sha jaˇ ve le. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpawˇ leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh, yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ law leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha,